Tervist! Minu nimi on Mihkel Seeder, ma olen Vatteate dramaturg ja soovin teile ilusat näidendikuud. Eestis tehakse viimastel aastatel nii palju teatrit, et isegi professionaalsed teatrikriitikud ei jõua enam kõike ära vaadata. Mis siis veel rääkida lihtsast teatrikülastajast, kes peab suutma selles virvaris mingi valiku teha? Ja sarnane lugu ka Vatteatri puhul. Kuigi meie kollektiiv on väike, on meil aukartust äratav repertuaar nii lastele, teismelistele kui täiskasvanutele. Ja inimesed pöörduvadki tihti minu poole, et küsida, et kas see lugu on pigem õnnelik või kurb. Ja et seda valikut nüüd teile lihtsamaks teha, tutvustangi teile Vatteatri repertuaari just lähtuvalt sellest äärmiselt spetsiifilisest küsimusest. Nii, hakkame pihta. Ekkemoor, õnnelik. Faust, õnnelik läbi raskuste. Adam ja Eva, õnnelik ka läbi veel suuremate raskuste. Valdanema poisid, kurb, aga samas nii kohutavalt naljakas. Kunn vana, just nagu Paldanav poisidega 25 aastat vanematele inimestele. Klaasist loomaed, kurb, aga see on ilus kurbus. Kuidas ma koera sõin? Õnnelik, brand, noh, millal oli Ibsen õnnelik? Tsaar Saltaan, õnnelik, masohisti pihtimus, kõigile teistele peale peategelase, õnnelik. Estonian Hikikomori, õnnelik, kes need eestlastest aru saab. Ja Miranda Liina, oluline ei ole mitte õnn või õnnetus, vaid hoopis midagi muud. Nüüd, kui teil on huvi minna kaugemale esmaemotsioonist, siis on Vatteatril olemas Vatinaariumi töötuba, mille raames me mõtestame nähtud etendust ja arendame selle teemasid edasi erinevate kirjutamisharjutustega. Rohkem informatsiooni selle töötu kohta meie kodulehel.